darlleniad bore yma o'r Testament Newydd, yr Efengyl yn ôl Sant Luc, hanes adnabyddus Iesu a Zaccheus. Luc pennod 19. Yr oedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o enw Zaccheus, un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld prin oedd Iesu. Ond yr oedd yna ormod o dryrfa, ac yntau yn ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamor wydden, mwyn cael gweld yr Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny, a dweud wrtho, Zaccheus, tyrdi lawr ar dynion, a mae'n rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. Daeth ef i lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, a mae wedi mynd i Letia at ddyn pechadurus. Ond safodd Zaccheus yno, ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r clodion. Os mynnais arian ar gam gan neb, fe dalaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub colledig. Byddai bendydd Duw ar y darllen o'i air. Amen. Cyn bod Ysgol Sul yn mynd at ei tasgiau, gewn ni blygu pen a gofyn bendydd Duw ar ei gwaith. O Dduw ein tad, rwy ti wedi galw pob un ohonom i fod yn aelod o'th deulu di. Gwyddion dros deuluoedd yr eglwys hon, dros weithgarwch ein Hysgol Sul, dros bob un sydd yn dylanwadu ac yn dysgu ein plant. Cyflwynwyd ti weithgarwch Ysgol Sul y Crwys, fel y gall bob aelod ohoni ddysgu a thyfu i adnabod Crist fel arglwydd a gwiredwr. Yn enw Crist. Amen. A'r emyn nesaf 614. 614. Dy law o Dduw fi'n tywys dy braidd o oes i oes, a'r hanes sydd yn eglur i bawb mewn cred a moes. 614.
Gewn ni offro mi'n gwyddion. Gwyddion gyda'r heglwys fyd eang, Dduw cariad a thrigaredd, gelwyr ni fod yn bobl i ti yn y lle hwn. Gweddiwn dros eglwys Crist drwy'r byd, fel y bydd dy bobl ym mhob man yn ffyddlon eu tystiolaeth, yn ddiwyd i gwasanaeth, ac yn un mewn cariad, fel y byddont mewn gwirionedd yn gorff Crist yn y byd. Gweddiwn dros arweinwyr ein heglwysi, dros lais yr eglwys sy'n cenhedlaeth ni, dros yr eglwys yn ein gwlad, ac wrth i ni addoli mewn rhyddid. Cyflwyno ni Dduw yr eglwysi yn y gwledydd hynny lle mae pobl yn addoli mewn ofn, dan ormes neu yngwyneb erledigaeth. Am undod eglwys Crist, ac fe gofiwn am ein brodyr yn chwiorydd yn Crist, gydol ein henwad, a rhai sydd yn addoli yn eglwysi eraill y ddinas hon. Gwyddiwn dros y byd a'n cymdeithas. Gwyddiwn dros y byd yr wyt ti yn ei garu, ac y bu Crist farw drosto. Arwain lywodraethwyr y cenhedloedd, iddynt ymdrechu dros gyfiawnder a rhyddid. Trigarha wrth y tlawd, y dirym, y newynog a'r gorthrymedig. Gynorthwya ni i ofalu dros ein gilydd ac i warchod bywyd y greadigaeth, ac i geisio bob amser gyflawni dy ewyllus di. Cofiwn am bob un sydd yn dylanwadu ar ein ffordd o fyw, boed y meysydd gwleidyddiaeth neu'r cyfryngau, dros bob un sydd yn gallu dylanwadu ar feddylfryd ein hoes. Ac ar lefel rhynggenedlaethol, cenedlaethol ac yn lleol, gweddiwn dros y rhai sydd mewn safleoedd o awdurdod, a'i penderfyniadau yn effeithio ar ein byw pob dydd. Gweddiwn dros bob un sydd yn mynd trwy gyfnod o angen, gweiledd neu wendid. Gweddiwn dros y rhai sydd mewn angen, dros bawb sydd yn wael, yn unig neu yn profi trallod. A thros bawb sy'n wynebu angen. Yn enw yr un a gymerodd ein gwendidau, ac a ddw gymaeth ein clefydau, rhoeddynt gysur a thangnefedd dy bresenoldeb. Diolch yn amddoniau, iachau, a phob un sydd yn gweithio ym meysydd lles ac iechyd. Dros y bobl hynny sydd yn dal i ddygymod ag effeithiau y pandemig, a diolchwn am ddoniau ymchwil, gwyddoniaeth, a phob un sydd yn ceisio ymestyn gallu dyn at wella unrhyw ddioddefaint. Cofiwn am anghenion arbennig plant a phobl ifanc, a phob un sydd yn gwynebu heriau newydd yn ei bywydau. Gwyddiwn dros y rhai sydd yn dygymod a newid mawr, a gwyddiwn dros y rhai sydd yn dygymod a galar neu golled. Cofiwn o ddiolchgar am bawb am adawodd ar bywyd hwn mewn ffydd. Cadw ni gyda hwy mewn cymundeb â Christ ein harglwydd atgyfodedig, ac arwain ni oll yn y diwedd i wledda gyda thi yn llawenydd dy deyrnas dragwyddol,
Trwy Iesu Grist, i'r hwn gyda thi o dad ar ysbryd glân, a bo clod ac yn rhydedd dros byth. Amen. Ac fe gyflwyno ni'n gwyddiau gan ddefnyddio'r ffurf o weddi a roddodd Crist i'w ddilynwyr cynta, ein tad. A phedwar. Felly carodd Dyw wrth rychau anhawddgara erioed a fi. Felly carodd, felly arhoddodd, anwyl fab ei fynwes gyd. 204.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Chi wedi cael profiad yna o ddianc yn gyflym pan ych chi'n gweld warden traffig yn dod. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi cael chlasuron fel yna. Ni'n parcio rwle lle. Ni'n gwybod yn iawn na ddyle ni, ond ni'n mentro hi. Ac os ni'n gweld y boi ma'n dod gyda'i beiriant, ni o na yn gyflym. A dwi'n teimlo'n flin dros y bobl yma sy'n fodreiniad traffig, achos dwi ddim yn job poblogaidd, a mae pawb, fel wedi sy'n ceisio i osgoi nhw a peidio roi gwaith iddyn nhw. Am o'n i, rhywbeth yn debyg i hynny oedd Zacchaeus yn ei brofi, y casglwr trethu. Ond rhywbeth o falle ar lefel cymaint o hynny yn uwch, a pobl yn ceisio i osgoi. Dwi'n gwybod pwy wedodd bod yna ddau beth sy'n bendant sicr mewn bywyd, marwolaeth a threthu, death and taxes. Na ni. Yn sicr, o dan yr ymerodraeth Rufeinig, roedd ydi y casglwyr trethu yn chwarae ran blaenllaw. Ac ym mhob oes, dyw pobl ddim yn hoffi cael gwared o'i arian at ryw gorff mowr a morffaidd felly. Felly ryw greadur a swydd am hoblogaidd, a gwoglyniad y swydd, falle bod e ar gyrion cymdeithas, hyd yn oed y cymdeithas Iddewig, lle oedd yn aml iawn y syniad o wneud elw yn arwydd o fendith Duw ymhlith rai carfannau Iddewig. Ond mae'r stori yma, un o'r storion mwyaf adnabyddus sy'n ni'n cael yn yr Efengylau. Dim ond Luc ei hunan sy'n adrodd y stori. Dyn bychan o daldra yn dringo coeden sycamorwydden. Coed yn bryn, ond eto mae Iesu yn ei weld e, a mae e'n manteisio ar unrhyw goeden oedd yna mwyn gweld dros y dyrfa a gweld yr Iesu. A os oedd Zacchaeus ar gyrion y gymdeithas, yn ddiwynyddol, i'r Iddewon mi fydde fe y tu hwnt i'r deyrnas. Yn meddwl llawer ym Mhalesteina yn sgil i ffordd o fyw, a'i waith, dyma un o'r defaid colledig os mynnwch chi y marn llawer o bobl uniongred. Ond mae Luc yn un o'r efenglwyr yna sy'n ceisio, yn fwy na'r efenglwyr eraill, dangos bod y ffydd Gristnogol yn ffydd sydd yn ymestyn allan ac yn cyrraedd cyrion y gymdeithas, ac yn cyrraedd y tu hwnt i'r disgwyliadau byddai pobl yn disgwyl y grefydd Iddewig i gyrraedd. Ac un o bobl ar y bylon, bobl ar y cyrion, byddai Zacchaeus. Ond mae'r hanes yma, mae'n crynhoi nifer o themau, ac yn syml iawn, lletygarwch. Mae Zacchaeus yn cynnig lletygarwch, gwahoddiad, croeso i Iesu yn ei di. Ac mae Iesu yn gwrtais, yn derbyn y gwahoddiad, yn mynd i mewn ac yn cydbwyta gyda Zacchaeus, eto un o bobl yr ymylon. Dyma y grwgnach yn dechrau. A mae Zacchaeus a Iesu yn ymddwyn mewn ffordd clodwiw, a maen nhw'n ymateb i'w gilydd mewn ffordd dyw pobl ddim yn ei ddisgwyl. Ac wrth wneud hynny, maen nhw'n dangos rhywbeth am natur Duw. Y Duw yma sy'n cynnig croeso ac yn derbyn y pobl hynny sydd ar y cyrion. Yn eilbeth, mae Zacchaeus, i fod ar yr ymyl os mynnwch chi, yn dod yn rhan o'r gymdeithas newydd. Mae'n dod yn rhan o'r gymdeithas o gylch y bwrdd. Mae'n dod yn rhan o'r Israel newydd. A'r neges yn syml yw bod y gwahoddiad yna wrth gael ei estyn at bawb i ddod at y bwrdd, yn tynnu mewn y bobl yn aml iawn bydden ni ddim yn disgwyl i'w gweld nhw yno. Eto, mae'r stori syml yma yn dangos, ni'n rhoi rhyw wers i ni, rhyw foes wers ynglyn â anhagwedd o aragwedd gywir at gyfoeth.
Sef, mae Sacceus, mae'n dechrau newid, a mae'n dechrau gweld y cyfoeth sydd ganddo fe yng ngoleuni gofal dros bobl eraill. Mae'n cynnig dalu y bobl hynny mae e wedi eu cafflo nhw. Mae'n sylweddoli bod gynno fe yr arian yma, ac o ganlyniad i'w feddiant ar yr arian, mae ganddo fe gyfrifoldeb a dyletswyddau at bobl eraill. A mae hynny'n wir amdano ni gyd. Y doniau y mae Duw wedi ymddiried i ni, maen nhw yno i'w defnyddio gogoniant i'w enw. Ac yn ola, mae Iesu'n pwysleisio bod hwn, Sacceus, hefyd yn fab i Abraham. Mae e'n iddew sy'n cael troedigaeth. Dyw e ddim yn cael ei newid yn ôl i'r hyn oedd e. Dwi ddim yn clywed i fod yn cofleidio iddewiaeth ac yn mynd i'r synagog. Dyw e ddim yn cael ei newid o bosib i'r hyn oedd pobl yn disgwyl iddo fe fod. Ond mae'n cael ei newid i fod yn rhan o'r Israel newydd am fod i briodoliaethau a'i syniadau yn dechrau newid. Mae yn stori o adferiad. Rhywun sydd y tu allan yn cael ei dynnu mewn. Thema o gymod ac ail adeiladu, os mynwch chi. Does dim angen i Iesu tynnu sylw at wedidau Sacceus. Dyw e ddim yn pwyntio allan i fod e'n bechadur. Dyw e ddim yn dweithio fe, wel, wrth wneud y gwaith rwy ti'n ei wneud, wyt ti'n methu dod i mewn i deyrnas Dduw? Na, mae Iesu yn ei dderbyn e fel y mae e. A dyw Iesu yn yr un ffordd. Dyw yn hardwydd yn y marn ni ddim yn danod methiannau pobl iddyn nhw. I ni gyd, os yn ni'n onest, yn ymwybodol iawn o'n methiannau a'n ffeileddau. A does dim angen i'n hardwydd pwyntio'r ein allan i ni. A di ai fod Sacceus yn ddigon ymwybodol o'i ffeileddau a'i ymwoblogrwydd a natur o bosib amheus i waith e. Ond mae'n cael ei newid. Does dim tystiolaeth hynny bod e'n cyffesu. Dyw ddim yn rhoi i law lan ac yn dweud mae dyma dechrau i fywyd newydd. Dyw ddim yn ei ystyried ei hunan yn rhyw ben bechadur sy'n troi dros nos, neu'n y difar. Ond yn syml, mae'n datgan bod e eisiau newid, a bod e yn awyddus i newid i ffordd o fyw. Ac o hyn allan, mae'n bwriadu dod yn rhywun sy'n gofalu dros y tlawd ac adalu i eraill y mae wedi eu cafflo nhw. Yn syml iawn, mae eisiau gwneud yn iawn, a gwneud yn well. Gwneud yn iawn a gwneud yn well. A dyna yr arwyddion bod y dyn yma yn profi rhyw fath o droedigaeth yn ei fywyd. Ydy'r gwersi syml sy'n dod allan i ni fel eglwys. Wel, fel Iesu yn yr hanes yma, does dim angen i ni berniadu pobl. Y pobl yn ddigon ymwybodol o'i ffeileddau a'i methiannau, heb i ni danod nhw iddyn nhw. A'r her o fewn yr eglwys yw sylweddoli bod y bobl i ni yn aml yn meddwl i bod nhw ar y cyrion yn gallu ddod mewn i deyrnas Dduw llawer yn gyflymach am y llaeth na rhai ohono ni. O fewn unrhyw eglwys mae yna bobl sy'n wahanol. Ac am hynny roedd Iddewon pybyr Uniongred yn edrych ar Sacceus, ac am ei fod e'n rhywun am oblogaidd, ac am ei fod e'n delio mewn rhyw deals o bosib oedd yn anghyfiawn yn meddwl i fod e tu allan i'r deyrnas. Mae hynny gallu digwydd yn ein eglwysi ni, achos i ni'n grew cymysg. Mae'n athroniaeth ni at fywyd yn gwahaniaethu. Mae'n gwleidyddiaeth ni yn gwahaniaethu. Mae'n syniadau ni am y byd y tu allan a'i broblemau yn wahanol. Ond eto'r her yw sylweddoli bod Duw yn ei eglwys yn galw ni gyd. Gweitha yn gwahanol bydolwg. Gweitha bod ni yn pleidleisio yn wahanol ac yn deall yn ffydd yn wahanol yn ôl y goleuni sydd gyda ni. Mae hwn yn dod
Mae'n dechrau newid I ffordd o fyw. Sa'ch eis, ac un o arwyddion ysbryd Duw yn gweithio yno ni, yw bod ni yn newid ein ffyrdd. Ein bod ni yn gallu gweld pobl trwy lyged Iesu, I gweld nhw o bosib yn wahanol iawn I ni, ond eto yn rhan o'r deyrnas a'r eglwys o gylch y bwrdd. Gwni ni droi at Duw mewn gweddiwn. Dduw a'n tad ni oll. Diolchwn dy fod ti wedi ei creu pob un ohonom yn wahanol i'n gilydd. Ond dy fod ti ohonom yn cynnig creu cymdeithas newydd. Llawenhawn yn y gymdeithas o gylch bwrdd yr arglwydd. Pob un ohonom yn unigryw, yn wahanol, eto yn derbyn y croeso ac yn ymateb i'r croeso I gyd rannu. Diolchwn a gweddiwn yn enw Crist. Amen. Yn hymyn cyn y cymun 778. Gobaith mawr y mae'r addewid wedi ei osod draw o'n blaen, hwn a gynnal fy enaid egwan, rhag I'm lwfwrhau yn lan 778. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored I bawb sy'n caru Iesu yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd a gweredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwachodd I rannu yn ei wledd. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn Nheyrnas Dduw. Dywedodd Iesu, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Cliwn eiriau sefydlu swper yr arglwydd yn ôl yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais I chi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn, bob tro ar yfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, a rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw.
Efelychwn felly esiampl ein harglwydd Iesu Grist mewn gair ac mewn gweithred. Tangnefedd yr arglwydd a fo bob amser gyda chi. Gwrth fwrdd yr arglwydd, mae'n draddodiadol i gyffesu ein ffydd. Os drewch chi at eiriau, y gyffes fer o'n ffydd sy'n ymlaen ddalen eich llyfr emynau. Credwn yn niw dad hwll a lluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig unedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr, trwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau, gan faddau ni ein pechodau, a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff, Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn yw gogoneddu Duw, a'i fwynhau byth ac yn dragywydd. Mewn i fudddo, diolchymyn yr arglwydd Iesu Grist ac cof amdano a gwnawn ni hyn. Yr hwn yn nos y brydychwyd ef a gymerodd fara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Iesu o'n Duw trig ar hawr ddim. Iesu sy'n dwyn ein pechodau trig ar hawr ddim. Iesu i echawdwr y byd, dyrwy ni dy dangnefedd. Dewch yn nes a derbyniwch gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosoch, ac ymborthwch ar nwef yn eich calonnau trwy ffydd gan roddi diolch. Gorff Crist a'th gadw yn y bywyd tragwyddol. Gorff Crist a'th gadw yn y bywyd tragwyddol. Gwaed Crist a'th gadw yn y bywyd tragwyddol. Gwaed Crist a'th gadw yn y bywyd tragwyddol.
Ar emyn 223, malfwy'r arglwydd sy'n frenig o goniant am awredd, clod i'r goruchaf a ddyru im henaid o'r foledd. Tyred ath gan salmau telenau yn lan, seinier ei fawl yn ddiddiwedd. 223. Dad grasol, diolchwn i ti am ein bwydo wrth dy fwrdd a'r ymborth nefol hwn. Boed i ni sy'n cyfranogi o gorff Crist, fyw ei fywyd at gyfodedig ef. Boed i ni sy'n yfed o'i gwpan, ddwy'n bywyd i eraill. Boed i ni a oleir gan ei ysbryd, ddwy'n goleini i'r byd. Cadw ni yn ddiogel yn y gobaith a oswodaist ger ein bron, fel y byddwn ni a holl blant yn rhydd, ac y bydd y ddeiar gyfan yn clodfori dy enw trwy Grist ein harglwydd. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fôn eich plith ac y drigo gyda chi, yr awr hon ac hyd byth. Amen.